Hiche Thingphai Christian Church houin hi Pakai lhachapa Sujang le keiman, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kahin hondoh ahi. Hiche Thingphai kho le veng le gam leiset aum lai sungse a nangma houna le kin bolna dinga, tunia Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kahin hondoh u in hi, nangma in hin thenso in,